Ачан тавракурӑмӗ аталантӑр тесен урӑх вырӑна ҫитсе курмалла, юлташсем тупмалла. Ҫакӑ пӗчӗкскерте ҫӗнӗ туйӑмсем те ҫуратать. Донецк Халӑх Республикинче пурӑнакан шкул ачисем вара кӗркуннехи канмалли кунсене Чӑваш Енре ирттерӗҫ. Донецк Халӑх Республикинчи ачасем Шупашкарти «Березка» сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьте канчӗҫ. Вӗсем унта юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен чӳк уйӑхӗн 11-мӗшӗччен пулчӗҫ. Ачасен ҫулӗ тӗрлӗрен – 10 ҫултан пуҫласа 17 ҫулччен. Ӳсӗмне шута илсе вӗсене отрядсене уйӑрнӑ. Кашнин валли ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн ачасем Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисемпе паллашрӗҫ, Чӑваш Енри пӗрлешӳсене, музейсене, шкулсене ҫитсе килчӗҫ. Ҫавӑн пекех вӗсем республикӑра иккӗмӗш хут иртнӗ «Ялта чи лайӑххисем» конкурсӑн пултаруллӑ ӗҫӗсене курса савӑнчӗҫ. Ачасем республикӑра каннӑ чух лагерь администрацийӗ вӗсен ашшӗ-амӑшӗпе ҫыхӑнура тӑнӑ, тӗпренчӗкӗсен сывлӑхне, мӗн ҫисе тата мӗнле вырӑнта пурӑннине вӑхӑтра пӗлтернӗ. Ҫапла вара Чӑваш Енре Раҫҫейӗн ҫӗнӗ тӑрӑхӗсенчен килнӗ пурӗ 400 шкул ачипе студент каннӑ. Татьяна Матросова, Анна Центовская, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.